Жақында қай, қай. Сау алу керек тек, белден, белден алу керек. Аяқ мен ойнап тұр. Эй, тұрам, тұрма, тұрма, давай, давай, давай. Айт кетті! Я мас снимать. Айкетте! Айкетте! Тотте! Тотте! Ай! Ай! Тарт, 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 Ироха. Аяқпен соқ, соқ. Давай, мырза, давай. Давай. Давай, давай, құлатасың, құлатасың. Давай, давай. Тарт, мырза, тарт. Мырза, сенің. Бұрат, бұрат, бұрат. Ироха, бір қарай, бір, бір қарай. Мырза, сенің. Стой, Я айтпайсың ба? Давай, давай. Е, жерге илме. Аяғына ұстап көтер жіберу. Вольный болғанбыз, вольный. Келер арасында көретін болсын. Қарай, қой. Мен берген жаң, мынаған берген қанша. Бұрда шап, шап енді. Жер енді. Сүті артық. Қалмақ. А, сен де біріністі болады сөзде. Басын көтер. Тар, тар, тар. Стой, стой! Давай, Мырза! Жамбасын түсір! Ерлан, бері қарай, жамбасын түсір, сөгізде салмақпен тартасың оны! Ерлан, корпуста құшақтау! Бол, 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 бол! Давай, неше! Неге он қолын көтер? Салмақ ауыр болып кетті. Е, давай, давай, тағы көтер жүр. Алда жүр. Екеуі де жек, екеуі де балуан. Белі ау чешеміз, белі ау чешеміз.